Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yăt lĕ, mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam kơ yua kơ lŏn ala. Yua anŭn anai ƀuh laih kơ tơlơi rup ƀơi tlôn anai, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta hơdip. Đưm đă ră hlâo adih, lŏn ta rơngai tơlơi tơmă, ta ƀu hmâo pơsua lŏn, ƀu hmâo rơngiă lŏn samơ̆ ta kơ ôh. Tăp năng brơi kơnung djuai ta lŏn ala ta brơi đu đač. Čuh mă drơi mơnŭ. Lĕ brơi mă drơi apui, ta hmâo lŏn tơm ta kiăng ngă. Lŏn ta lĕ lŏn kơsor, ană ƀuôn sang ta pô, dăng kơnung djuai ta pô. Samơ̆ truh Yuan ñu mŭt tơma anai arăng hiư̆m pă met wa. Hmâo ayŏng ƀu hmâo drơi tah. Ngă hră ƀiă đô, ƀiă đô hmâo ƀing hăn dơ̆ng mơ̆ met wa. Anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yăt lĕ, grăp dit mông, grăp yăt lĕ, brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi yua hơget ta ƀu dưi hơdip ôh tơ ñu. Yua kơ ñu lĕ, ñu hơdip lĕ, ñu hơdip kiăng ñu ƀơ̆ng pran jua drah tăk ta abih laih. Laih ră anai hiư̆m pă, ñu ƀơ̆ng lŏn ta. Sĭ lŏn sang, mă lŏn hma ta. Laih sĭ kơlŏ pơtâo ta abih laih, sĭ čuah ta abih laih, sĭ kyâo ta abih laih. Hơget ñu ngă dơ̆ng, ñu nao mă lŏn ta dơ̆ng yơh. Mă lŏn sang, mă lŏn hma, hiư̆m pă lĕ ta hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng mơ̆. Yua anŭn ơ ayŏng adơi ƀuôn sang, brơi ta ih ƀuh bĕ, kơ tơlơi anai. Pă ta nao, pă ta dŏ. Ta tơm wơr bĭt ôh kơ tơlơi Yuan. Tui mơi pơdah ră anai lĕ, lu mơnuih lĕ. Ƀing thŏng anŭn tơlơi pơ ih pơhing anŭn lĕ pơdah anŭn ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Ih ƀlŏr mă đôč. Yua anŭn tơlơi ƀlŏr, tơlơi hmâo sĭt, mơi brơi ih ƀuh rup, ƀuh video. Ƀơi rup anai hiư̆m pă ƀlŏr mơ̆. Ñu mơ̆ rup mơi hyu trơi mă, ƀôdah yơh tăk mă, hmâo ôh. Ñu hmâo tơbiă tơƀơi, mơi mơdah anŭn. Anŭn kiăng tŭm klŭm ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ră anai dŏ ƀơi kơnăm mơmŏt. Dŏ mơ̆ng tơlơi mlŭk, dŏ mơ̆ng tơlơi mplư Yuan, mplư kơ ñu hiư̆m pă. Hơdip hăng Yuan anai mơ̆. Hơdip hăng Yuan anai hmâo tơlơi rơngai, hmâo sum ao čut, hmâo tơlơi đĭ. Laih dơ̆ng pơkŏl ôh mơ̆ ta ƀu tơlơi ngă brui ƀơ̆ng ôh Yuan kơ brui pơ ta. Ta kơnơ̆ng anai dŏ ƀơi mthŏ ƀơ̆ng đôč. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ană ƀuôn sang gah anih tỉnh Đắk Lắk mơ̆n wa. Kơ tơlơi pơsua lŏn ala anai. Ƀơi anai. Anai, anai. Anŭn anai lu ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Kơnuk kơna, công an, an ninh, kơ ñu mă, ñu ngă sat, ñu nao kiă kriê, wai lăng, ƀing tơlơi dŏp dêh. Anŭn yơh, wai lăng ană ƀuôn sang, kiăng ană ƀuôn sang brui ƀơ̆ng. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Ƀing kơnuk kơna hơnai lĕ, mă bruă kơnuk kơna. Hmâo hmâo wai lăng ƀing rŏh ôh. Tŭ juă ană ƀuôn sang, djă khiêl, djă ghê, djă klŏ, djă phao. Anai pah, anai čăm ƀing ană ƀuôn sang ñu ngă ƀu yơh. Pơ prăk ñu ƀơ̆ng gua tlam pă prăk mơ̆n mă, prăk ană ƀuôn sang. Tŭk jia kơ ñu. Anai yơh. Anŭn anai ƀuh anai, lŏn anai, ană ƀuôn sang anai, ƀu kơdơ̆ng yơh. Kiăng mă lŏn tăm yơh. Yua lŏn anŭn lŏn ñu thuộc ñu iâu dự án tơlơi công ty. Yua ñu blơi sui laih. Pơ ană ƀuôn sang blơi sui ană ƀuôn sang, ƀu hmâo ñu ngă bruă ƀu hmâo. Yuan pia ƀu hmâo thông qua kơ ană ƀuôn sang ôh. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ ană ƀuôn sang ƀu kơdơ̆ng, ƀu tŭ ư abih bang bruă kơ ñu ngă. Anai mơ̆n wa, ih lăng yơh. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ta ƀuh ră anai lĕ, ha tơlơi či lu anih. Kơ tơlơi bruă ngă, laih dơ̆ng hă anai, hă anai kơ tơlơi ană ƀuôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Hmâo tơlơi rŭng răng ur krao nanao. Yua kơ tơlơi hơdip tơbiă mơ̆ng lŏn ala. Anŭn anai tơdah ta ƀu kơdơ̆ng, tơdah ta ƀu ngă ôh, hiư̆m pă ta ƀuh met wa, mơsĕ ta anai ih ƀuh. Hiư̆m pă ană plơi pla ta, ka ƀu lĕ lŏn ngă hma, ka ƀu lĕ lŏn tơlơi brui ƀơ̆ng ngă sang. Lŏn ta kiăng yă tơbiă, lŏn tơbiă anŭn kăn hmâo lĕ mơ̆. Ñu dŏ găn abih. Anŭn anai lŏn ană ƀuôn sang, lŏn kơnuk kơna, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ôh. Lŏn kơnuk kơna, ană ƀuôn sang kiă kriê ñu lĕ. Samơ̆ tui hlơi kơnuk kơna kiăng yua. Đất của người dân, đất của nhà nước, người dân quản lý. Samơ̆ ih ƀuh mơ̆ đất nhà nước, người dân quản lý, tui hlơi ñu kiăng mă. Anŭn anai Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ră anai ta ƀuh lĕ tơlơi ñu ngă lĕ anai lĕ. Lu ƀu mă tơlơi, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn ôh. Ta ƀuh mơ̆ng ta tơlơi Yuan ñu klă. Ta ƀuh mơ̆ng ta ôh kơnuk kơna thâo lăng, ƀu djơ̆ ôh. Anŭn anai ƀuh yơh tơlơi djơ̆ anai, rup anai mơi brơi ih ƀuh klă hiư̆m ƀơi lĕ. Hmâo tơlơi mơak ƀơ̆. Ƀu hmâo ôh met wa. Yua anŭn lu lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta, mơi dŏ pơ rơngiao, mơi pơhiăp, mơi pơtŏng đĭ, hiư̆m pă lĕ mơi hưt, lĕ mơi ƀlŏr, ƀu hmâo sĭt ôh. Laih dơ̆ng mơi đuaĭ pơ Thái ñu hiư̆m pă nhẹ dạ cả tin ñu lĕ. Kẻ xấu ñu lĕ kơ mơi. Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Anŭn hơnai ƀuh ñu hlơi lật đổ chính quyền lĕ. Chính quyền lật đổ kơ đảng, chính quyền yơh lật đổ kơ người dân. Ih ƀuh yơh. Biă mă tơlơi kơnuk kơna thâo khăp ană ƀôn sang, brơi tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Tơlơi đĭ piar, anŭn hmâo prăk kơtuh jia, tơ ñu anai yơh, Yuan pia đóng thuế tơ ñu. Samơ̆ ră anai ană ƀôn sang, ƀu brơi lŏn, ƀu brơi kơtuh, laih dơ̆ng găn mă hĭ. Lŏn ană ƀôn sang ngă hma mă mơ̆n, lŏn ană ƀôn sang, rô nê rê, ngă jơlan ñu mă, ñu găn mă mơ̆n, lŏn nhà nước, anai yơh. Lŏn định canh định cư, mơ̆ng lŏn định canh định cư mơ̆ng anŭn tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih ană ƀôn sang đa. 5 sào đa 10 sào đa 1 héc. Lŏn gơ̆ đa lĕ vườn sang, vườn hma gơ̆ đa. Mă ƀu pih, ƀu hmâo thông qua ană ƀôn sang. Ƀu bồi thường, ƀu hmâo bồi thường lĕ mơ̆n. Lŏn thuộc định canh định cư ñu lĕ. Anŭn hơnai grăp anih tăm mơ̆ng lŏn anih lŏn čar Việt Nam, hmâo kơ tơlơi pơngăt pơngañ hăng tơlơi rŭng răng hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna mơ̆ng anai pơ anăp. Ta sem lăng. Anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng anai mĕt wa. Mơ̆ng pơhiăp tơlơi anai. Không, anh quay cho mấy người dân ở đây được không? Dạ, là cầu cộng sản mà nào bây giờ? Chết cha. Hết pin rồi. Người dân ở trong lúc đông. Trong năm vừa qua thì lực lượng tự chế đã đến quấy rối Nhậm Quế rất nhiều lần. Và đều ra về vì không có đủ bằng chứng để chứng minh lô đất này là của họ. Ƀơi yơh. Anŭn bằng chứng lŏn ala ană ƀôn sang dŏ sui thun anai kiăng hmâo bằng chứng mơ̆n. Lô lŏn ala lĕ ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ôh ñu lĕ hiư̆m pă. Anŭn anai yua hăng tơlơi mơdơ̆ng laih dơ̆ng cưỡng chế tăm yơh. Tơlơi pơkơdơ̆ng ñu čăm ƀing mă truh tăm yơh. Lŏm ta tơlơi ñu ngă sat hiư̆m pă. Ƀơi yơh anai. Dạ. Mấy cái này của viện kiểm sát của Ƀơi viện kiểm sát anŭn. Ta lĕ viện kiểm sát yơh thâo lăng lŏn, thâo khăp ană ƀôn sang anai yơh. Samơ̆ ñu pă viện kiểm sát tăm yơh nao mă ană ƀôn sang. Viện kiểm sát anai yơh ƀuh ling kơhan čăm ƀing ană ƀôn sang ƀơi yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi, ƀuh laih, tơlơi video anai. Mơi mơdung brơi sem lăng lăng. Biă anŭn ta hiư̆m pă pŏng djă sem gru kơ đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh kơ lĕ kiăng ñu huĭ biă samơ̆ hiư̆m pă ƀai jai kiăng djă kiăng kơdơ̆ng, hăng kơnuk kơna kiăng ngă kơtang tăm yơh. Djă tăm anŏ, tăm tơlơi pơkian, tăm yơh kiăng lưh, ngă ană ƀôn sang tăm yơh ƀơi anai. Họ cho rằng những người mà quay phim và đứng ở trong đây là chống đối hay là thầy Lương, giáo viên dạy toán của trường trung học tháng 10 ở ngay gần đây. Ƀơi kiăng sang, kiăng sang hră ƀơi ƀơi yơh. Mơ̆ng plơi kiăng plơi anăm jing, kiăng plơi sang plơi anăm mơ̆ng vườn hma arăng jing, jing tơlơi ană ƀôn sang vườn hma, ană ƀôn sang gơ̆. Laih dơ̆ng lŏn rô nê rê, tăm lŏn lŏn ñu, yua lô lŏn ñu ană ƀôn sang ôh lô lŏn kơnuk kơna anai ƀơi yơh. Cái người mà đập phá đó. Yua anŭn yơh ayŏng adơi mĕt wa, kơmơi mơdung hăng brơi ih ƀuh klă tơlơi anai. Ƀing wơ̆t thông tin báo chí Việt Nam nao ƀơi yơh. Nao pơčrang. Đây là chủ nhà. Wơ̆t sang tăm ñu jing. Ană ƀôn sang ană krưng ană pŏng anai ƀơi yơh. Čô dŏ kơ dih, čô dŏ kơ anai hmâo pơga pơkăn anai kơnuk kơna nao anai kơ pih, čuă pih tăm yơh. Ƀing kơđŏng ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀing kơđŏng, kơ an ninh, công an lĕ ñu thuê ƀing xã hội đen. Laih ƀing công ty. Nao juă ană ƀôn sang tăm djă kê, djă klŏ, djă khiêl tăm yơh tơ ñu. Yơh. Cảnh sát cơ động anai ngă anai. Đó. Anai, bình yên lŏn ala Việt Nam ƀơi yơh. Lăng wơ̆t ƀôn sang Đêga, ih hơdip hăng Yuan anai. Lĕ rơnŭk rơnua anai, lăng wơ̆t. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang hlâo jih mông ih ƀuh laih tơlơi video ƀơi lŏn hmâo rem dơ̆ng mông ôh ƀơi anih. Lŏn čar tơpơngư hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala mơ̆n. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdung đĭ kơ tơlơi ră ruai tơlơi phrâo krăp mông. Bơni ta ƀă lŏn ala.